6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Рамазан, бер-бер, лақтырсаңшы. Куапа. Куап. Ку. Болмай долай. Баскетбол ойнай алмасаң, ойнамай қош. Сенен жақсы ойнайым. Жылай бермей. Жалғастыр ойында. Эй, көзіңе қарамайсың ба? Байқап ойнасаш. Өзің біле ме? Өзің білмейсің бе? Эй, жігіттер, қойыңдар. Қойыңдар, жігіттер. Ойынның шырқын бұзбаңдар. Жап жақсы ойнап жүредік қой. Қойыңдаршы. Болмайды олай. Қырқысқаннан пайда жоқ. Достасыңдар. Достасыңдар, достасыңдар. Екі қосу екі, төрт болады теңдігі. Жоқ, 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 ұрыспаймыз ендігі. Е, досым. Бекпендері батыр құтқарады. Екеуің былай тұрасыңдар, мен осылай тұрам. Анау дүкен көптен бер жабық тұр еді ғой, я? Я, жабық тұрған? Тонап жатыр ма не? Тонап жатыр ма? Жігіттер, өздерің ойнай беріңдер. Бекпендері батыр құтқарады. Телефоның қайда? Түсір. Менің телефоным өшіп қалды. Өй, мен болмасам. Мәссаған шынымен тонап жатыр екен. Бекпендері батыр құтқарады.
жайып өмір жылжи бер алға алыстамайдан саған армандарда жүрегіндегі жігерің барда бәрі де бәрі өз қолында кедергі бол қиналғанда алаңдама сен бет бердері батыр құтқарады. Oh, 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 oh